Khazani tahok tai buhuk song noroni bagai kaisa mangpli tuima phayoka tamni bagai hingke mo belai kheno nainani songnango tamni hingke norok Tamil Nadu ni khobor rok bo naina nango sungjatono hingke nainai di Tamil Nadu ni kaisa norok sinino mankha nugui mankha tini film rogo tini kwbangma no nukna khakhayo he diba hingke tini ah jagani tini MP wngnani digi thangui tongo tini je borok bangmani norok nugui mannai hingke aboni mangpili bo nang soi se ke phunuknai belai kheno borok kwbang tamni hingke amo hai borok nugyako hinui mano hingke aboni mangpili no norok kisa nainai di first ni timi paithakjak jotono no hambai।